Tunjuk ya. Pegang. Silakan Pak. Semua keseluruhan bapak-bapak berkunjung di sini, datang pada hutan adat saya di Sungkai ini, silakan ini buah dekan. Satu ini durian daun. Satu lagi ini pedaro. Terus. Satu lagi ini tampui rima. Satu lagi ini buah siu. Satu lagi ini kuduk kuya. Satu ini buah tayai. Inilah penghasilan hutan kita. Yang paling enak, mana? Pak Temenggung. Yang paling enak, menurut Pak Temenggung yang mana? Yang paling enak kalau kami moko, seluruh itu semua itu enak. Sama yang lebih enak saya, lagi. Sama saya baru melihat aja udah enak, Pak. Iya. Apalagi makan ya. Inilah Pak, kekayaan, kesukuhan, kesenangan kami Rimo, Tumko Rimo, sama-sama kita jago kan. Kan melihat macam Miko, kita sama bersemangat kan. Saya cicip dulu ya. Kan melihat tadi enak. Temenggung. Iya. Ceritain cara ngambil buah ini, durian daun. Manjat apa jatuh? Durian itu dewek. Nanti dia jatuh dewek, Pak. Sebab kalau depannya itu mentah. Kalau jatuh dewek itu sudah masak. Selain Temenggung, siapa lagi yang biasa ngambil ini? Ini walaupun anak kecil-kecil sebesar anak awak ini kan tukang, sebab mencari dia jatuh dalam rimu itu kan? Yo. Ya. Ini Pak lagi. Ini Pak lagi cicip tampu ini. Mana tadi Bapak itu? Itu. Temenggung. Ini Pak lagi cicip ini campuri. Pokokkan silakan semua itu harus dicicip kalau Pak. Inilah penghasilan Bapak meninjau masuk dalam hutan ini kan. Menengok kesenangan itu. Sebab kalau rimbo tidak ada lagi payah kita mencari ini kan. Di mana kota kan tidak ada buah kayak ini kan. Paling-paling rambutan. Di mana banyak tempat mencari rambutan. Kalau buah hutan tidak ada lagi. Ini. Ya. Ini. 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 Ini.